Nama saya Kempang dari Agosta. Foto ini kadang-kadang barangkali ada suara yang luar biasa atau suara kasar. Dan bagaimana kami tahu suara ini puncaknya dari bearing kah atau motor kah? Caranya seperti ini. Pertama, kami kasih jalan ini motor dulu. Kalau untuk motor, ini motor masih baru, memang tak ada suara yang kasar. Tapi kami bayangkan dia macam ada suara yang kasar, kan kami jalan dulu. Katanya sekarang suaranya kasar, crack, begitu kan, kasar kan. Jadi kami kasih stop dulu. Pertama, kami ini 2 skru kasih lepas dia, lepas dulu. Ini skru lepas sudah, dia ini tayar akan tidak ikut pusing kan. Lepas dulu. Kami pusing nih tayar. Kalau tayar pusing, kalau ini bearing rusak, dia akan ada suara. Kan barangkali suara kasar sudah terdengar di sekarang. Nah, sini memang baru tidak ada lah. Dan kami bayangkan kalau ada suara kasar sekarang terdengar, jadi bearing tayar ini rusak. Ini pertama. Kalau pusing macam begitu pun tak ada suara, suara pun halus juga, tidak ada masalah. Jadi kami pusing balik. Kasih lock balik ini apa? Ini skru. Lock ya, kami jalan aja. Kalau sekarang ada suara pula, kan kami tengah ada suara kasar, jadi kemungkinan ada 2. Satu, mungkin ini bearing rusak, atau ini gearbox rusak. Boleh datang sini, tengok sini. Oke, barangkali ini gearbox, damage gear, atau barangkali sudah kotor kah, atau ada worn out sudah kah, barangkali kena rusak lah. Kalau begitu, kami boleh panggil satu kawan, kasih on ini motor dulu, dan kami tengah teliti. Suara tali sini kah, tali bearing kah, atau tali motor. Ini senang tengah saja. Jadi kalau pastikan suaranya tali bearing, kami tukar bearing lah. Kalau dealer beli bearing, tukar bearing saja. Tapi kalau di ini motor yang rusak, suara tali sini pun tak ada, ini pun susah mau repair, karena kami call dealer, karena dealer akan datang untuk kasih tukar ini motor. Dan jadi sekian, terima kasih.